Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf gar jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq deuq za luf-ur laer dawqcawq puq ma. Sarkir maqkaq-eu cuiv khawvlar-euq mya lawr. Iqnan aryamq nymr nymr-aer sarkir par kaq mawf mya lawr. Yawbae maqbi ngaer-eu gharduq uqdzan taqtaq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yeqlaqmir yawhuiq 1 yawzaq 5 mae lawr. Nawr aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer ngar nawq-anr siqnya ma laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Aqmeq. Khoeruqtaf, nawr aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer ngar nawq-anr tserdov-euq ma laer aer-eu mae lawr. Yeqlaqmir-anr Sanqpaq Miqyaer nae ngaeqnaeq-euq dawq khoer-aq, iqnan aqduimaf-anr ngaeqluf dawq khawf ngeur mae lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqduimaf-anr Miqyaer nae tserdov taq nga laer-aq, aqduimaf-anr Miqyaer-euq zaq bipyeuf naeqlaf nga laer-aq, yawqghaq navluf tiqdi taef-aer yadaef mae laer maqjav mirtsaq khoertav lawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, ngaq-euq daefzir-anr daeqdzaq nae sar sawr nar, mirtsaq khoertav ngar nuima huiqkhar tiqjeq maqjav lawr. Ngaq gharduq-aq nuima huiqkhar tiqjeq maqza nya mirtsaq khoertav, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer taef-aer nuima huiq-eu laer maqngeur nar lawr. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 33, 31 jir aertaq mae lawr. Miqyaer-euq lafkhoer taef-aer nuima huiq-awq laer, arlawr, heulof aertaq mae. Khoerlof durni, ngaq-euq daefzir-aq teugar Jarlif-anr teugar tsaqni durnya arlawr. Ngaq gharduq-aq mirtsaq khoertav nuima huiqkhar tiqjeq maqjav. Teumirnae iqnan aqyuif nyir deuq-anr sarkir kaq lafkhoer dawq heudawq binoeq taq mawf nya. Ngaq-anr haw-awr nae tiqjeq taqnoeq huiq laer maqanr dawq aernar, ကျွန်တော့်ကို ကြည့်ပြီးမှ အထင်မကြီးနဲ့. Ngaq-anr bae haw-awr nae tiqjeq taqnoeq huiq. Ngar tiqjeq maqjav mirtsaq khoertav arlawr. Mirtsaq khoertav tiqjeq maqjav nga arlawr. Tiqdeuq-aq nar ngaq-anr noeqhuiq-eu mae arlawr. Teumirnae khoer-euq garkawv-anr tafler-awr nae sarkir nymr nymr tiq mq kaq mawf nya arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq nav ngaq-anr noeqhuiq-eu tiqdeuq jawr lawr nga arlawr. Ngaq-anr tiqjeq taqnoeq huiq laer ngar tiqjeq noeqhuiq khar maqya laer tiqjeq maqjav laer aer ma arlawr. Miqyaer-euq lafkhoer taef-aer, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer taef-aer nuima huiq huiq daef taef ma laer, Miqyaer-euq guiqlanq mirnae iqnan keuv yadaef-awr yadzaq yadawr-euq Miqyaer-anr jaceuq ma laer, Miqyaer nae bijawr naeqlaf-euq artiv-anr ngaq-anr nuikhanr shir nya laer yawqjawr nav-awr aer ma arlawr. Mirnan nan yawbae khoerba tavceq ler meuq-anr gar nae yawmanr kaq-eu larhuq pu tiq pu bae hawshuif dzaqgar le le arlawr. Hawshuif dzaqgar le-euq gar ngar nga toq laer nar-aq, nga pyaq laer ngar laer saeqkaeq jir nae le ma arlawr. Taq meuq-eu jawr deuq-aq lokeu aer nga nae, saeqkaeq jir nae le nar or garma doer duidui arlawr. Garma khawf kaq mirnae garma khawf doer duidui mae arlawr. Pu khawf kaq laer saqlaq tiqdeuq nga toq ngeur nar lo tiq mawr nae smr ghaq oeq ghaq jir nae lar-euq mae arlawr. Khoergawr lejoer le pu-eu pu-anr lejoer nar pu-eu pu-anr hawshuif dzaq-eu guiqlanq shar-eu teu maqjir-awr nae hawqdzaq ghaq jir-awr tavceq ler meuq-anr yawqha nymr yawqha ghofle laer laeqhmq-aer, saqlaq tiq ghaq ngaq-anr heulof aerlar mae arlawr. Saqlaq-or laer, nawq-anr lo aqjox maqkar mawf-eu nya laer khoerlof aerlar-eu mae arlawr. Ngar lo maqjav gar ler laer, lo-euq company tawv ngaq-euq lo arbeuv tawv maqjanr ghaq jeq nga siq laer aernaeq le arlawr. Heulof aernaeq le arlawr aqyawf. Saqlaq lo maqkar mawf nga laer lo jav mqbaw ni laer aerlar-eu mae arlawr. Heu-aq, ngaq-anr noeqhuiq luf nga laer mawrlar nya arlawr. Ngaq-anr tiqjeq taqnoeq huiq laer mawf mya gar narhaq luf-eu nyir deuq-anr jeq arlawr. Tiqjeq noeqhuiq har maqya nga arlawr. Teumirnae ngar tiqjeq noeqhuiq har maqya-eu, ngar tiqjeq maqjav-eu, ngar yawshaq yayanq ngar micae nmr pyeuf gar siqnya nar tiqdeuq aqnav ngaq naeq-aer mawq ghoer mawf jir ghawqmya jawr mae arlawr. Ngaq naeq-aer caev ghawq jir ghawqmya jawr mae. Heugar ngar siqnya luf-eu ngaq cawqdeuq ngaq-anr siqnya-eu tsawrhaq ghawqmya mae arlawr. Arlawr, ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-eu ghawqmya mae arlawr. Ngar yawshaq siqnya siqnya arlawr. Aerkhawf maqbyaerdzae naeqlaf-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq jawr mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf uqdav ler ngae dawqshaq heulof-aer shaqyaq, mirtsaq li ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aernaeq yaf mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqcawq lof-aer lo maqjav, aqcawq lof-aer nymr yanmuiq muiq jav, aqcawq lof-aer pyurshuir saer maqjav, aqcawq lof-aer yasiq tsawrganr maqanr, aqcawq lof-aer sanqbof maqjawr gor-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur myavpyawq huiqnyir maqtser ni jawrnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr aernaeq mawf mya. Ngaq-anr hawr nae tiqjeq taqnoeq huiq laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeq huiq-awq, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer noeq huiq-awq laer, dawq heudawq ghaq bif lafkhoer sarkir kamq mawf nya. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.